Thꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯆꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯅꯤꯈꯛ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯛꯏ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯤꯃꯣꯟ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯕꯦ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯔꯝꯗꯦ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯈꯣꯏꯃꯨꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ, ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯗ, ꯁꯨꯝ ꯋꯥ ꯑꯃ. ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ? ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯣꯗꯅ. ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ, ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦ. ꯕꯦꯃꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ, ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯗꯣꯝ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯗꯣ ꯏꯊꯟꯇ ꯑꯋꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯋꯥꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ. ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤ. ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯅ ꯃꯄꯥ ꯕꯤꯃꯣꯜꯗꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟꯅ ꯊꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯐꯛꯂꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯑꯀꯪꯕꯁꯤꯡ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯅꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯉꯣꯟꯒꯤ ꯀꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯄꯤ. ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯟꯖꯩ. ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯦ? ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯖꯗꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯟꯖ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ, ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ. ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯀꯗꯕ? ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯕꯦꯃꯥ, ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯕꯕꯥ ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ. ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯀꯣꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯍꯩꯔꯒ ꯊꯝꯃꯤ. ꯐꯨꯅꯥꯛꯇꯨ ꯃꯩ ꯈꯔ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ. ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯆꯥꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯗꯨ ꯍꯩꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯆꯥꯗꯨ ꯄꯤ. ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ, ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯌꯦꯟꯗꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯋꯥꯡꯕꯥꯖꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤ. ꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯝꯇ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯤꯔꯨꯆꯣ. ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯥ ꯍꯥꯎꯕꯗꯣ ꯊꯛꯅ ꯊꯛꯅ ꯇꯨ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯧꯔꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯂꯣꯏ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯤ. ꯐꯧꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯐꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯦ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯤꯡꯂꯛꯏ. ꯌꯨꯝ ꯀꯨꯞꯂꯤꯕ ꯏꯁꯦ ꯂꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯔꯛꯏ. ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯗꯅꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯏꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯁꯤꯡ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯒꯤꯕꯣ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯅꯦ. ꯑꯗ ꯏꯗꯨ ꯂꯩꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯑꯩꯅꯦ ꯑꯁꯥꯏꯐꯥꯎꯇ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯉꯨ. ꯍꯣꯏ, ꯊꯣꯡꯒꯦ. ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯁꯦ ꯕꯥꯖꯤꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅ? ꯕꯕꯥꯅ ꯌꯦꯟꯗꯥꯏ ꯁꯥꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ.
Asi hairamlaga changki tharik paisaduda munna yenglaga karamna yumase nungaina leidoino khangdreda. Somda chaurengi imungdani chaurengi mama pisak numidangi hinsang thongli. Somda chaurengi imungdani chaurengi mama pisak numidangi henjang semli. Mangon aduda chaurenga khoimuga laktuna makoi anisu mangonda phammi. Khoimudi henjang semli badu yauseli chauren yengduna lei pisatna. Nupa macha nakhoibu kadai chaluribano nati ngaikhone ai wam ta haigeba. Nakhoina nungtigi numit khudingi pukhida chatuna hege phamduna leiribadubu laikai nupi kanabu lumlibano. Kanaruiko nakhoina tawribado. Imana ne ichagi nupi hainaba loikhrabani ko. Chauren ngakna is ima kanagi nupi mu hainarurino. Kari kandabda aine pamde ko noina hainaido. Ima aigidi kanagumbi malaiko. Masang matawda wangang sangangda amatte hek awat balaitaba nupini. Aina imagi mama uhengi khalise. Kanagi macha masuna haibadubu. Khoimuna kanagi oinege mama bimongi macha nupi thazagumna ninthizarabi purnimani dana. Pisak mamit anidu sangtrik sangna macha nupada yenglai chauren ikairap tawna lei. Imagi ibungo chauren. Yai. Imana ne yai ko purnimado imau oiba yai. Aduda imanadi mamang laikai asomdagi nupi macha ma haina salurene. As ima yam thuna haidokjo ko ai dine ngamoi ko. Asi haraga magi kada changki khoimudu dingak bisakta yenglamduna masu chaurengi manakta changlaklammi. Karino aigi janapa sinatoribasibo ainadi khangdabanina atopa amada imau oijegen hairuri. Thoba ma lakcharasnida ai phau gyan men tadre. Ma na haiba nupi macha purnima haibido yai phai. Ada ainadi magi wakhal oirudre. Mapadu matang leiramlabadi ko siga maiga tathok tasin tawnaduna imung ase leigadabado. Ma na hek ngantana taimong thadokre. O nungshibanida mapado. Chaurengi apopa mapa laikhidre mamaga manaw nupa amaga makoi ahumta yum asida leijabani. Makhoigi imung asida awatpa karisu leiramdi aduma chaba thakpa watana inkon samban chauna marang kaina leirammi. Chaurengi manaw nupa sigi mamingna Tomba haina kaurami. Tomba angang mak natrabaso angang amagumna adumak leirammi. Ima, o ima. Karino ima sida leini nangbo. Kari haige haibano nangbo. Ima, aduburo atay kemta natida aina haiduise. Yam nungaiba, yam harauba pao ma tamgina laini. Kari pao no tammo tarage. Aduburo ima, atopa khundagine, miyoy mayam ama aikhogi khunna sida, pocha yonba lakani na hairaiba. Haima, aduro, nang na pao tambigi hairibasibu ise angaubasidi. Ado ima, aidi khangdi, atopa khundagi aikhogi khunda pocha yonba lakani hairise, karigino. Moy ada karimta yonba yadra zalo. Hai, angauba, adugi natine. Makoy a khunda pochai marang kaina leiba. Adudagi, anaw-anoba pochai mayam amasu makoy niya saba. Adugi yonba laklibani. Makoy gido, aikoy gisida lalonba laiba. As, adoy ma, aikoy su makoy niya laiba sumna chatpa yaroidro. Karigi yadani, loy ni hik yayi, ichabu chatning bro. Chatningi. Sasi, imaga dongma. Khoimuga chaurenga do thoraktuna hanglai. Kadawra haino ima, aikoi tomana haribasibo. O atopa khundagi aikoi khunda pocha yonba lakanina haibagi pau tamlamibani. O ado ima nimise tare. Ai asai phauda khoimuse thilugi. Hoi, panglap-lapnadi chakhranuko thengleba. Hoi ma. Mathangi numitni atopa khungi miyoy mayam ama khun asida pocha yonba ngantana laklami. Khunja mayam amana pochai leiba thoraklami mayam marak asida purnima su yaurami. Bemaga makhoi ani koina chatuna makhoi mayam na yolibadu yengli. Chauril su khoimuga laklami. Makhoi maridu hek thengnaduna waring hek sarami. Bemaga khoimugadi atay yoliba pochai singadu yengluse haina chakre. Chauren asigi tanja lauraga purnima da hairaklami. Purnima
Ai ngasidi wa amta haigena. Kai wano hayo. Ado nangna haini hairaga tokhibado haidana adudi yaroi ko. Haida wado sat hayoba. Chauren momo noktuna adudi hairage ko. Ai nangbu tasini nusi. Ta Chauren. Nupi amana kaurakpani Purnimaga Chaurenga onthoraki. Mamang Laikai gi nureni. Pisakna machanupa Chaurengi dama hainakhiba nupi machaduni. Chauren Purnima da yinglaki. Purnima na kanano sibo. Aisu khangdi. Purnima muna nupi asida yingi. Nurei nokmi numi janglagdona Chauren da hairaki. Imana karim da hairakdro. Ta Chauren aini Nurei. Aidi nang mamuna khangi. Aibu khangdabro. Ima pisakna nang ai luhongnaba hairami. Aikhoi ima babada. Purnima du Chauren da haife yinglaki. Momon tamang toklamlaga makoi anina leiriba adudagi thoraklami. Bemaga khoimugu leiriba dugi manakta lai. Khoimu Purnima lakpaduda masu Bemada Chaurengi manakta chatlugi haine chatki. Bemana Purnima da hanglaklami. Kadarage nangna namai namit ima maksilaga laibadubo. Ta Chaurena kadade lehorabano. Asida Asikak hairaga Purnima tumina leikhi Bemasu kaisu thoina khanjeludri. Makoi anina koina asam lakpada kanagumba amana angangi laidi yolibadu hek Purnima na ururi. Adu hek ubada Bemada hairai. Bema tu asida laidi yolibase amta yingluse. Purnima nangmu laidi se kedawgi haino. Angang macha maksunatre adugi saru piron yolise ase apamba yawbra haina yingluse. As laoba nang na hairido asi hana yinglaga chatseba. Purnima na namdana pusilai. Nupa du tung onthoktuna karino makana semli Bemana nupa sida kauraklami. Kaka asise kaya kaya yolino. Nupa du tung onthoklammadagi manglomda onthorai. Nupa du ubada noksili. Aima aidi hanubu oiba ningdana kaka kaurure. Nupa du momo noktuna kaishu kaideda. Karambano nangna hoji laigi haribo. Asi hairaga Purnima da yinglai. Purnima di mami kupta nupa asida sangtrik yengduna leirami. Nupa dusu Purnima gi masakadu hek ubadagi masu wangangani haiba kauba makai munna yinglaklami. Bemana anidugi mataw aduda masu tingak yengduna leiri. Tanja asida atopa angang macha ani ahum janglaklami. Asise phajai. Asisu phajai sidi. Angang singna langbadagi nupa du Purnima da yinglambadagi angang singda onsilai. Angang sa apama khalo. Angang singsu magi apama khandna leinaki. Purnima na tapna. Ibungse nachanna karaidano ma ukri. Nupa du nasu hairaklami. Ainasu nangbu ukri. Adubu karaidano haibadi ningsingpham thoktre. Ibungse hana mafam asida lakrabo. Aide ngasina ahanba oina lakjabani. O aisu khulase lana atopa khonamada chatri. Kamdawna ibungna aibu ukre haribano. Aisu ibungbu ukre. Bemana noyanigi wari sidi Mamang Mapokta unakhiba oiramani. Amasu lakte hai amasu satte hai. Natraga mangda ukhiba oiramni. Ado ibung haidoira mingbu kari kaubige. Chahidi aikhoidagi halamgadaba male. Aigi ming wanglen kauje. Chahibudi kunmapani nakhoigidi. To aina haidra chahidu yadre. Kuntra suramanida. Mingbudi Bema aduga magina Purnima. Chahigi matangdadi haidrasu yari. Ibung wanglen haina hekta kaujarage. Aikhoidi yamangangni. O Bema noini laidi singse apamba yawbro. Yawradi khalo apamba. Hoi. Asi hairaga mana apamba makhale. Purnima di aduga changde. Kana mangduna leiri. Mana manglibadu atay karimtagi nati wanglina si tasing na mana ukibagum tawkri. Aduna muna ningsinglibani wakan kanna wanglin suni. Adubo wamata hainadi. Kaino nang namanglaga leiribadubo kaloma. Leini jangaga leidradi minungairuiba. Purnima wadi ngangdabi mana pamjaba makhali. Khalibadusu jaruna saba laiphadibini. Adusu ningjing mangjing tawri. Purnima wanglen urubadagi magi wakan adu karigumba matawkri. Laiphadibi adusu mana ukibagum tawkri.
Wanglenna lai phadabi adu Purnimana munna yenglaga paikhatkibadudha mahaksu munna yenglaki. Makoi anidu karibu khanaribano wakhan ama itaw tawnai. Ado ibung Wanglen kaya piramo haino? Yareda karim piramano. Anidumadi nabungna ijan anida khudon tamlamani. Aya yam harawi. Adodi aikhoi nongmamu thengesiko. Aikhoisu atopasing ase yenglukhige. Ado nakhoi sida numit humnimu leini haise chumbro? Chume. Purnima wa amata hairamdabi bemaga chatkhi. Wanglen chatkhibaduda yengduna khalhauri. Purnima karino? Ngasi aigi pukning wakhan thamoi asida khaliba jongliba mihul asibo. Mahausaga imamana khireda. Tasengna ai mabu ukre. Adubu aina ukre haribase karaida karamna ukibana haibadi ningsingma ngamdri. Asuk yamna langtaknaba phawribasina karigino? Mahak asibu kanabu oiribano? Wanglen asumna matomta manglaga leibasida thangnana leiriba mahaki marup thonglenna hanglaklami. Kadawragi Wanglen nana tumina manglaga leiribaduna hakchang ngamdrabo? Kaishu tawdeda aise wakhalama tawba adunani. Nangi wakhalse hojiki nupi machani dugi manungda thamoina khoidajabi ama yawba malida nangise. As nangsidi. Nakan amaromda Chauren amadi khoimudu Nureiga wari saduna leiri. Chaurendi mamina Purnimana chatliba leiriba mafam khudingda adumak yengduna leiri. Amuk Nureida onsilaktuna wasu ngangli. Tasengna madi Nurei asi kaya hainaba phawramdi. Chaurena tawriba mawongsing adu masu loina urami adubu karisu hairamdi. Luhongbase aikhoigi ahalsingadi athubada hongba pami. Ta Chaurendi kari khalige? Nurei ai kanomta hangena. Nangi khangna chanaba kanam hek leitabra? Haidi pamjaba nushijaba. Aigi oinadi leijade. Ta Chaurengi leibra? Leiresu kaisu kaidi. Maramdi miyoiba haibase apam nungsijaba amadi loina leinaba tabani. Adubu magi aigi haibasimadi adumak lingdana leinabani. Pamjaba nungsijaba khudingmak thungnagani haiba leite. Aduna aigi oinadi leijade. Nureigi wahai asida Chauren karimta khumlamdi. Nureina amuksu hangjillai. Luhongbagi wafam asibu kari harige? Aigi oinadi ahansingna pamasida adumak yajare. Makoy nungairoidaba thabak ai tawba pamjade. Nureina wa khuding ngangpham lehandana ngangbasida Chaurensu karimata haiba ngamlamdi. Asigi sumathakta mahaki hek mamana migi mayumda chattuna hairuba kaubanina hek wa hairubasu yaramdi. Ta Chauren ai chalage inamaga lakpani. Ngainari makoy. Ta khoimu ai chaleko? Hoi. Chauren asi phawa karisu haikhidi Nurei hek chatkibaga Purnimagi manakta lai. Somdadi Purnimadi Wanglen urubadagi mahaki thamoida kanamtagi wakhan changkhidri. Purnima kaikai leirage halasiro? Purnima Chaurenda yengdabi khumlai. Makhoi marisu yumlomda halai. Chauresu wamata hairakte Purnima su haide. Khoimuga bemagade wari sanaduna chatli. Purnima mayum yauraduna changhauri. Chaurena haujiktada bemada hanglai. Bema nakoina ngasai nupa amada noktuna wari saribadubu kaigino? Aduga Purnimana nupaduda munna yengliba? Nupadunasu Purnimada munna yenglibadubu kaigino? Chaurengi waduda bemana noktuna hairai. Kaino ta Chaurengi se Purnimana topa nupaga wari saba munna yengnaba sida khambanba phawba malida. Ngasai nupado Wanglen kaubani. Purnima nupado ukre haina wari sanaba. Adagi nupadunasu Purnima se ukrena hairapa. Aina makoi anida laknabai kaiboina sumaina haibani. Nakoi anigi se mangdaga unaba natragana mamangi mapokta thengnakiba unakiba oiramni haibanida. Bemagi wadu tabada Chaurengi thamoi aduda haifam khangdaba khoirang khoi saunaba khambanba ma phawraklami. Khoimuna wari dinoisu ado nupado masak phawdi phajaine. Purnima su phajai. Makoi anigido pamnabagi oiramniko. Chaurengi thamoida tinghek pankre khoimugi wahai aduda. Ado ngasai ta Chauren hoiga wari sariba nupiduna kanano? Kanasu nateda. O
ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯕꯦꯃꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯀꯞꯄꯤꯔꯣ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯨꯔꯩ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯂꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯣ ꯃꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯎꯁꯤꯠꯃꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗ ꯅꯪ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯪꯌꯥ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯡꯖꯤꯟ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯪꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯌꯥ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯔꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯪꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯇꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯗ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯂꯥꯏꯙꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯔꯣ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯅꯠꯇꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯟꯊꯩ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯪꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯎꯍꯜꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯔꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯅꯔꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯍꯧ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯉꯔꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯨꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯩꯁꯦ ꯁꯥꯁꯤ ꯐꯤꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯐꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯩꯁꯦ ꯁꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯡ ꯑꯈꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯄꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯈꯔ ꯈꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯕꯤꯃꯣꯜꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯤꯔꯣ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯛ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯊꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯊꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯁꯤꯗ ꯃꯅꯝ ꯃꯍꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯅꯗꯦꯀꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯩ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯛꯑꯕꯣ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯣ ꯑꯁꯣꯝꯅꯦ ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯣ
Hoi Domcha. Asumna Bemasu Purnimagi manakta changaklami. Nakanda masu pamthai aduga hairaki. Bema, nangdi nasak phajabanina mina yam ngaunare ko. Kaino nang haidubo? Kaisu nate. Ngarang ta chaurendo nangi maramda kaino yam hangame. Ado kainom ta hangena. Kaino adum hayo. Ta chaurese nangmu yam nungsijaba mali. Magi maithong matau wangang sangangdo yadeba. Nangdi karamna khangniba. Khangbabudi ngahana khangida. Ada ningthina mayek sengna khangba natabagi tumina leiba. Ngarangdi tasengna khanglai. Ngarang nangna yum changhobagane aingonda hanglai. Nunya ngasai wari sariba nupado kanano kari hainino. Nanga nupaduda munnu yengi aduga nupaduna su yenglai. Kainaka aina laknaramani. Khangbabudi ngahana khangida. Ada ningthina mayek sengna khangba natabagi tumina leiba. Ngarangdi tasengna khanglai. Ngarang nangna yum hek changhobagane aingonda hanglai. Nunya ngasai wari sariba nupado kanano kari hainirino. Nangnaga nupaduda munnu yengi. Nupaduna su yenglai kaina aina laknarambani. Ta chaure nangise Purnimada khamban chauba maligona. Purnima sor sangna hondoi. Tauriba thabak adu leptuna Bemada onsilaktuna hairaki. Ngarangdo ta khoimuna khoini hek chakhibaga aingonda wama hairaki. Phajana ningthina haiba loidringai nupi ma lai. Nupido makhoi mamana haina sinaduna leiraba nupi oirajani. Ta chaurena aingonda wama haipeti hairaki. Ado sengna haiba nattabanina aisu kaisu hairamdana nangi nakta adum lai. Kaino sengna haiktaba haide. Nate nakhoi anigi wase ai gyan memta tadrida. Nungsi asikak hairaga makha takhidrida. Ado masu nupi ma haina khrabanina ayet papamdi. Bema tasengna ta chaurinse aina su khandi khanjakhibani. Hoida Purnima migi makada yet paunadi. Aina laise ataigi nate. Imana marup ama yawbado adu ngasi tari. Pesamta theluse nangise loido kyam watlige. Aisu yoksilake khara thuna loinaba. Yaniye nang adum layo. Ai loisilage loidoriba. Yaro aisu tongni. Bemasu namdana santi jaidu sabadu masu yoksilai. Ngaihaki matung Purnima amadi Bema maruki pesa thenba laklammi. Makhoina lakpada wanglen hoina leiribadugi mapa hek yorakpada Purnima masada karinoma phauraklammi. Bema aise ngarangdagi sase kainoma ningjing mangjing tauraga leiri. Isada karigumba ma thokibagum tauri. Aise wakhanara khangdri. Asengbro nangna haidubo. Ngarang nupaduna su nangna hairibadum na hai. Nangna su nakhoi anigi se kanomni leiba malida. Ado yaurabanina nang changlaga piramu. Ai thongala sida leiramagi. Changu khisi kaino. Ai changaroigi. Adudi nang hak leiramuko. Ase haraga Bemadu changki. Purnima koibidu yengi. Uwa marang kaina hauri. Thongana dukundu amadi Malika na ningthina paring hauri. Malika gi nungsiraba manam asida Purnima gi pukning wakhal adu karigumba amakhak phauraklammi. Mama samal khangdana haidokhi. Dahenba leirang ningthina leikhan suna thabase aisu yam pamjai. Haikai haidokluraga Purnima wakhan khangta tarai. Bemasu thorai. Lambida tharo thamba ningthina iyai thakta satlibadu yengduna hairai. Bema asiamta hekhise. As ngamloyi hekpa phangsu phangoyi. Yam phajai tawbani yare lau. Makhoina chatpa khara haubaga tunglomdagi. Purnima khonjen adugi maikaida makhoi anidu onthorai. Uri nokmi chauren tharo thama makhutta mayam ama paiduna leplibadu. Purnima nokfeka tawraga. Aya yam pami. Nangini se. Ado Purnima ai ngarang nangonda wa makhak haikibadu nangai khalino. Kai wano haise. Chauren kaisum khumlakhidre matau aduda Purnima na ngarangi nupido yam phajai. Ta chaurengi imana hainaduna yumgi yumburimbi ama oidoribani. Aduna ahenma wa haibirakano. Aisu haijaroi. Tasengna ai wase yam koithana ngangmasu pamjadi. Sengna hairabada ta chauren ai migi makada yetpa pamdi.
Bemagi makhut khudang paiduna chingduna chatki Chauren mapi ira chen Purnimana chatkiba adubu yengli Khoimuna Chauren bu thamjinbirai Purnima sumangai machinda pangangangjabagi wani Mahaksu Chauren bu nungsijabana lona kapjarami Numit asimasu aduma haukhirami Nungthilgi matamni Somda Wanglin hoisu makhoigi khunda amu chatnaba potchai loisilami Atei anambadi chatpa haunakre Wanglindi mafam asida adumak lainingma phauраklami aduga Purnima busu uningba phaurami Somda Purnima gi thamoidasu Wanglin chakidawri haibage wakhanda yamna nungaitaba masu phaurami amuksu hek khandoi kanano karino khangdaba lamlanba mabu aine karigino mahak ase chakhrani khalubada chalhaningdaba ma phauribasiba manakta ise chalo haibagum thamoi asida mabu uningba phauri Mahaki phamungda leiriba laidi aduda amu yenglai laidi adusu asum yengselubada mamittagi mapi taba oina urami Purnima ngakna laidi adu phat paikhatli aduga munni yengi yamna munna asum yengseluba matamdadi laidi adu karisu tawramdre Purnima gi wakhanda karigumba makhal khalaklami hoida asu yamna pukning wakhal langtaknarabasi phawba aini tumina leithaba chumra ai Mana chakidringai amukta mabu unarukhigi Asi haraga thoraklami be mahaukisir haina haifeti khanjabani adubu ma kuina leithaningdri be mabu hauramda matomta Wanglina leiriba domda chelaklami Somda Wanglin amadi thonglen makhoi anidi makhoi na purakliba pochai sing adubu sangari aduda thangalaklami Wanglin su akoibadu kuyeng yengi thonglenna Yareda chatlasi nangse Mafam asida hek lakpadagi nang kanoma tawreko ai kaisu tawdeko nanggi wakhal oiramni nati nang mafam asida sumlaininglibo khangdida yumdai mado ai udaba numi khumni marini suri aduna yumda haningida ado aise kanagumbi amabu sum uningduna leiri Thonglen asi Wanglenga machin manawni chahi lenga oibage makhoi ani mamanaba magumna loinai tinai Wanglingi mapa ibungo lukhoigi manaw nupa manigi amata pokchaba machani Thonglen Wanglen su lukhoigi amata pokchaba machanupani makhoigi sagai ase yamna pii adubu inakara khunbada mina ijat saman tawnaba imung amadi oirami makhoini mafam asida laklibasidi mafam asigi phajaba asibo yengningba khangningbagi mayam chalibasida lakpani makhoi hanna khun asibo yengna chatpa horami Lambida nupi macha amana chelaibadu hek Thonglena ururi madu ubada haireklami ada nupi macha ma chelaibasibu kadarajano Wanglen su yenglai mana yengthorakpada chelaiba nupi macha dubu Purnimani khanglami Thonglen sanani se amta lephalu ai nupi sig manakta chatke kaino yumhan ma thengkhiniye nupi ase nang masa khangbro asi hairaga masu nupi aduna laklibaduda munni yengi masu khangli San ani dule phalle Wanglen san gari du dagi kum tharai Purnima sor thabet honduna wa matat hairai ai nangbu na balai bani nang chatlage hairo Wanglen Purnima gi matau aduda munne yengi khanghodana kawi irik chonbe kai bo ha kaisu nati aibu kai haikrage haujikta Nang naingonda irik chonbe haina kaureibadudi O ai khanghodre soikre ado nang asida laibasibu kadawu yawge aina laibase nangonda ai kanomta hangi haina laibani aduda nangna chakadawgi tawbasida yaniye adum hayo aise nanga ngahan hek thainaruba numit adudagi puning wakhalase kainomai tawri aduga aigi nakong asida amu khonjana mana wangang batai Nangna aingonda piba asi haraga laidi ado utle aduga hairai sise sina so aingonda pakhum ama chanmagum tawri ai nanga mutang unaraga warise phajana chaningbani Purnima na haribu wafam asigum Wanglenda su thoklibani aduga laidi asida munni yengduna hairai laidi ase achamba laidi nati Purnima ngakna kaibano Wanglena wa haigi hek tawbaga Thonglenna yumda hankiba thengba tari Wanglen hankinaba tawsi
Nong mafam asida laktuna nakhoi warido saru. Purnima Wanglenda yenglaki. Wanglena ai ngasigidi hankragi. Nong mafam asida ai amuk laki. Purnima chatkinu hainingmani wari simatang tasengna khangningbana. Adubu chattaba yadaba oibana makoidu chatkhinaba tawri. Wanglensu Purnimana khaliba sumna khalami. Adubu makoi ani wa mata hainade thonglena amuksu chatse hairakpadagi Wanglen wai amakhak hairami. Purnima ai ngasi thadana numit humni suba numita soidana mafam asida pungfam asimaktada ai lakkani. Nahak aibu ngaiduna leiram. Ngasigidi ai chalagi. Asi hairamlaga chakre. Purnima chakribaduda munni yengduna leihori. Wanglensu Purnimana leptuna leihoribaduda munni yengli. Asum una aduma lapthoklami. Mayumlomda thawai nungaitana halaklami. Lambida pisak chawre makoi ani leptuna ningai sangdanarami. Pisakna Purnima lakpada ubada kauraklami. Purnima launi nang susida. Inegane wari khara sanasi. Inegi yumda ngaihakta chalukisi. Nangbu kari khalino yarui hairo. Ine yayi adum chase. Chawre na mamada. Ima migi machasi yauraga kari tawge haino. Purnima nang lehoro cho. Aikhoi ma nangang mataruno. Ta chawre kari tawba yauge. Ine kaibu hainaino. Ibema lambini yumda chase. Wari se saide saba nungaiti. Asi haraga mayumda laklami mayum hek yobaga pisal Purnima da hairai. Ibema Purnima ngasidi ine kariguma khara haigi. Nangsu ichasisu munata sanu. Yengu. Ainane magidamak migi mayumda chattuna imau oijerage haina hek hairuri. Makhoinasu harau aina haijarubadudu yabirai. Aduga aigi chatnupasinadi yadri. Yadribasigi maramdi Ibema Purnimagi damakta oiramle. Aisu nangbu imau oiba pami. Adubu haijiluba wa ama leikibana mimangda jope kaibadudi ai pamdi. Aigi cha sidi mama aigi wasi tadri. Aina ngangma sakpa wa ma kari mata tadi. Purnima nang namuktang aigi cha se hazana haiduna luhongba se yanaba amukta hainabiyune. Ine migi mamangda tasena jopa ikaiba nanglani. Migi miche kayama. Ine na khong paiduna khuirumo hairabasu khuirumjagi. Ine tawhaideda adumna hainu. Chawren mapira chena. Purnima ai nangbu thamoi sengna nungsi. Aduna atopa kanagi thamoi thugaiba pamde. Luhongbasu pamde. Purnima chawring mamaida khubakna thajilli. Ta chawre ine na haribase yabiyo. Aidi nangbu ibungumna khanjai. Atopa ahenba wakhal amata khankhiba leite. Aibu nachalmakni khanbiyo. Ai chatlage. Asi haramlaga thorai. Purnima mapi adu khazai thakta athingma leita tarai. Numit asidagi Purnima mayumdai mapan thokiramde. Chawrinsu mamana namdana nuraiga luhonglami. Purnima na Wanglen lakani haikiba numit adu mahak ngaijai. Adubu Wangleni lakhiramde. Purnima chawre luhongkhibadagi mahaki thamoida kari sunungaitaba phauramde. Adubu Wanglen lakhidaba sidi tasengna Purnima leifam chafam khangjaramde. Purnima chaba thakpa kaya yaramde. Maram asina masadu ison sonjillaklami. Mahaki mataw asida Wanglen pibiramba laidi adusu Purnimagi nungaitaba sida mahaksu nungaitabagum tawri. Wanglen Purnima laidi makhoi ahumsi tanathanaba yadaba thaudok wari amada leibagumna tawi. Masi Wanglen amadi Purnima nadi khangdri. Tha ahumuki matungdani. Yumsibu kana leige. O kanano. Asi haraga thoraklami tharik sumangna leplamliba misak aduda munni yenglaga. Ibungobu kana oibirabano. O ini hani hita kaujarage. Aise atopa khuna madagini. Chithi ma pizage haina lakjabani. Purnima bu lekibro. Thari machanapi hanglakpaduda asumna hanglaklami. Ibungobu kari ming kauge. Ichanapina karamna khanglibano. Ine aigi ming thonglen kauje. Mamangda khulasida pocha yunma lakhibada Purnimaga thenajaki O ibungona chithi haribasina kanana pirakpano. Ine wase sangna hekta haijarage ko. Chithi ase Wanglen kawo nupawna pirakpani.
Purnimada amukta pibiyu haina. Wanglin ga aigase ichili nauni. Pokminabadi nachade. Oh, ibungo, mangola sida kakhalau. Imagane, wari khara sanasi. Hoini. Thonglen, mangonda kakhalak tuna phak thari baduta phamthai. Ibungo, aigi janapi se hojik yam kanna naduna leiri. Mana sune hek Wanglin hariba nupa macha sigi maming pali. Aikhoi su kanano karino haibadi khangdabana adum tumina leiri. Bemana haipepudi haikrabani. Imungdagi Purnimada thoraklami Thonglen leiba sida harauna kaurei. Ta Thonglen natro, madi yaroktro. Hoi, mani. Wanglin ni masa nungaite haiduna lehori. Masu laknabadi yam kan honajabani. Se. Mana nangonda piyu haiduna chithi se pirakpani. Purnima harauna chithi du loduna pai. Chithi du hek paba loibaga. Ima, kaidaure. Nacha karigumba wamta haijagi. Ima, nacha magi manakta amukta chatluge. Bema, nangbu karamna chakadoribano. Migi mamangda phajadene. Ine, jingnaba kaisu leiruno. Purnimaga aiga adumun chakharge. Thengdri mamdringaida ai muk thenjarage. Aduda ibungo ichase masa ngamdribani. Karamna chatkani. Ima, yani ai kisu tawriyi. Phare, ibungo, nanga khara phajana chatminaroko. Mamana ayaba pirakpadagi Thonglen makhoini chatkirami. Somda Wanglin mamana sinaduna leirami. Wanglin masado yamna kanna naduna leiri. Purnima yamna haraujarami Wanglin bu uwa phanglani khanna. Asumna sum lakpana Wanglin hoigi mayum adu yaraklami. Thongan hek changlakpadagi Purnima adu akoibadu yengi. Yenki mafam khudimak luna nana lei. Laikhan suna thari sumang yokselakpada uri. Wanglingi mayum, maite yum jauni. Masa nana taru na lay, mangonda amaiba bisu lay. Purnimana mafam asida laklibasi atay karigi sanati. Chithi adu Wanglingi mamana pirakpani. Purnimabu aruba wafam ama khanadaba yadre Wangling asi masa kana ngamdre haina hairakpadagi lakhibani. Lukhoi imunglomda onsinduna mahaki loinabi dubu kauthoi. Leima thoraktuna Purnimabu kaurei. Ibema sira Purnima haibado. Hoi, mane ima. Nungairida icha lakpa lao imungda changsi. Asi hairaga changlai. Yengoi ibema. Aikhoisu mangumlo thodok ngakta thoklari tawrisi. Ngasi aina haidoribase atai karisu nate. Yengoi aigi janupa Wanglin ase nakhoi khundagi hek halakpadagi mahak naduna leiri. Mana naribase amaibi kaya ma yenghale phaba kawba leikhidre. Aikhoigidi mase matumta yaujabani. Mapana kunung chattuna amaibi ahaiba aphawba kaya kauduna yenghalba matamda onthokpa wafam ama hairei. Masigidamak ibemabu yumasida kaujabani. Haibiribasibu ima nangonda karigumba kharadi phawramni haiba khangi. Adubu yengoi ima samlakpa khara haigi akhangba khara. Nakhoi anise achaba miyoi amada nattine. Mapok amada nakhoi anina saknakiba. Wasak amana handaki mapok asida nakhoi ani thengnabani haina amaibi na hairari. Ima, wafam asibu aibu thajaba ingam hek ngamjadre. Da Wanglindi khanglabra sigi wari se. Masu khangli. Chango. Asigi ka asida mahak hiptuna leiribani. Asi haiduna majanupana leiriba mafam adu tae. Purnima changlai. Wanglin mahaki kada kanagumi ama changlai haiba khangi. Mamitu tapna pangthorai. Purnima oiram aduda mamonok chay. Purnima Wanglingi masak adu ubada mapira jalaklami. Imana haribasibu tasengna achumba oiribra. Khangde. Achumba oini haina khali ainadi. Makhoi ani ngaihak tumina leine. Mama muk changlantuna mapanda thokse hairei. Wanglinbu makhut samduna thoraklami. Wanglin amadi Purnima du punna phamhalami. Purnima na sumna hairaklami. Ima, ai karigum wafam amata haijageba. Yumgi ima babada khanganba pamjai. Nangna ngasaina asi hairakani khangdana. Wanglingi mapaga Thonglenga chathankrabani loba.
Nangbu hana yum asida laknaba haiba aikoina sinbani. Numit takidringayda nakhoi-nakhoi haukraba punsi wari adubu ningsingnabani tawribase. Wanglen amadi Purnima yengnay, amadi amaybi amana. Bema, namit usilo. Pangthokpa yade ko, ibungo, nahaksa usilo. Mamang Mapoki haukraba wari singbo. Nakhoi-nakhoi anigi namita ubra haini yengu. Wanglen amadi Purnima mamit ani adu usili. Amayba aduna tairin masana haidokpiduna majinda laywa khara soli. Asumna tawrakpasida Wanglen amadi Purnima atopa sangsar amada wakan adu tawrai. Dahenba! Dahenba! Irik Jonbi! Ay sida laye! Irik Jonbi kulakpagi machanupi amata pokchubi mamomni. Kulakpasiga henbagi mapa Muktaga yanaramdi adubu majani asidi lona nungsinarami. Mukta sisu maikay asomdadi paisa paibada maming chatliba miyoyni. Kulakpaga kariguma thodok amadagi makoy ani asi yanakidabani. Iri henbagi manaktam na jalaktuna taha-taha hayraklami. Ay nadi asomda dangbu koy titiri. Dahenba asomda amta lao. Kadawrage, kay layri hayno. Lakta lao aduga khangniye. Tamban tharo ningthina horibado henbada yenghalami. Henba noklaga. Nang na hayninglibase asi hekpiyu hayba natro. Henbay sing aduda chong thaduna tharo thambanu heklami. Se, yarabo. Yare. Dahenba, aidine. Yumda laikhansuna thaba haubase yamna pamjay. Makhonya ningthina satpado. Adugane Dahenba, Malikagi lainamdo nungsidra. Hayeng aikhoida aina loina thadoni. Nangna lakpada haraunaba. Asengbayro? Asengbayni. Ado, nakhoi babaga asukthini yanadribase. Aidi yam saungningi. Aina nakhoida lakpada nakhoi babana janghalaktrabadi aidi nungairoi. Ado, karigumba nang ai kainakiba thoklabadi. Aidi nimit aduna aigi ariba nimit oisano. Hai dini nangbo. Iri. Aisu nang yaudana hingba ngamui. Kanyabasu yarui. Aikhoi babana yam sawi. Nanga aigi loinabase. Ibani khangnei koinei haiba khangkiba thoklabadi aigi soidana phukini. Hekta machabu phuba yabro phuroi. Nakhoigidi ngangdabra. Ngangde. Ainasu haidokte. Ado, nangsu yumda halo. Aisu halagi. Hayeng khungi lampakta thenase. Nangna yam pamjaba posak ama pigeba. Hoi, adudi ai chatlagi ko. Makoi anina asumna leiringai khulakpagi miyoi kharana uki aduga Muktagi miyoi singnaso. Irik Jonbi mayumda halaklami. Mana mayum hek yorakpada mapa khulakpadu ngaiduna leirami mabo. Irikkina imungda jangkigi hek tawbaga. Hai, nanga saiki karaida chatlui. Kaisu chati baba. Kari? Kaisu chati haibade. Nang Muktagi machanupaga unaruba natro, ha? Aina maga punba yaroi haiba natro. Karigi aina haiba yadribano. Asi haragali jay aduna Irik Jonbibo phurami. Somdasu Mukta sauna leirami. Henba lakpaga ngangba jayba tawraklami. Adubu phuba jaybadi tawramdi. Henba kaisu thoina khandabi imungda janglai. Mathangi numitni Irik Jonbi henbagi manakta lai. Henba hek ubaga kaptuna ngarang mapana jayba ngangba phubadu loina tamlami. Henba nungaitana Irikta yenglai. Kapanuse. Nangna sumna yumda laigadaba oirabadi. Nang ay hayengse jenkrase. Aseng bro. Aduga ahansingidi ahangi thokpa. Adose. Nangna yam pame haina aingonda piyu haikiba laidido. Aya. Sidi ayam pame. Pambro. Asengba. Makoi anigi nungsinaba mataw asida akhangba miyoysingnadi yamna nungsinarami. Khara amana yamna kalaknarami. Numidangi matamdani Muktana henbada hayraklami. Nang Irik haiba nupi machase hayengdagidi unaba yararoi. Mabu aigi ima oiba haibase kaidonungda khak yaroi. Nang nasana khangna. Irikka khangnaba yaroi. Unabasu yaroi. Baba,
Irikki maradbu karino? Mara laiba laitaba aina yaroi haidi yaroi khangaba. Asi haramlaga thoki. Henba wakhan nungaitana leiri. Irik mahaki phamungda henbana pirakpa laidi aduga wari sanari. Ita, nangse ai asengba itani ko. Ado da henbase yam nungshi ko. Aigi apama pumba mana loi hekpi. Ngasisu nangba ingonda pire ita. Nangse yam nungshi. Laidi adubu kondu na tumthakirami. Mana tawribadu mapa khulakpana loina urami. Sauna amuktang yinglami. Nongma nungthilgi matam amadani. Khulakpa khunjasinga wari watay sanaramaga mayumlomda halaklami. Mugtasu tabak ama chatlubadagi halakpani. Anido hek mayok na nathengnay. Ama na amada mamit payna yengnaduna laynay. Makoy aniyasi ama na amabo yamna usit na ramdi. Khulakpa na kara usita na harai. Mugta ibo na chanupado kara pazimbiyo. Mugta na su harai. Ichanupa nate. Na chanupido oy na dum pajinbiyo. Ay, nangangaysin oy na bapamdi. Mugta. Hay, kondo tapna. Kana lakwala kano. Lambi ni say. Nang ikay ba kang raso ay di yam ikay. Mi mayang amaso chatnari. Khulakpa saw na mugtang yung lamdo na machatki. Aduga mugta sa usita na nuklaga chatki. Khulakpa na thongan hek yorakpada henba leto na layrambado hek ururi. Asawa pumba mugtada tainaba ngamkidrabaso henbada oyna tainaraklami. Hoy may karimata haydabi henba ba putharaklami. Henba makut hanba ngamda masado chayna khang na layri. Iri chenthoraktuna mapabu khamdokjay. Baba, se to'o. Mabo suna phubigano. Baba, se to'o ba. Henba masado ingak tangayri. Irik chensenduna henbagi tarakliba idubu taythokpi. Khulakpadu machanupibu khudang paiduna mayum tamna soro jingduna puki. Irik kaptuna haijabadu tade. Henba hojiktada mamittagi mapi taraklami. Irik, aigi maramna nahak ase yamna wana leire ko. Iri phamungna changlagtuna higi kapli. Aigi damak asuk thina sokla phawba makut handana leiri. Dahen ba aina nangi damakta kaishu tawba ngamkhidre. Ima nacha yam wari ma. Hig launa irik chonbi kapli. Mahaki mapi adu laidi dugi mamayda tari. Laidi aduso irik na kapasida mahakso nungaitaba magumna leiri. Sawna machabu ikheng thokai phurakpasida mukta asaw na masado chumna lepa phawba ngamdre. Makutta khulai paiduna mahaki miyoising puduna khulakpagi mayumda chatkirami. Tanja asida lona kana khanganda henmagi mayum tamna lakliba irik adu mukta na ukhidre. Henmagi mamaso layrami aduba mahakti kariso hairamde irik henmagi manakta changlaktuna kappi. Dahen ba aikoini karaidano machien khrase. Kaino nangna hairibadubo? Ay nang yawdana hingba ngamoye. Ire haujikse isase tasengna chaina mayamna yam wari. Nang yumda halo. Kaigino ay haloy. Nangna suna layraga ayna karamna yumda layba ngamgani. Nang ayba nungshirabo? Kaigi nungshirodino nungshiye. Nungshiradi law aikoini kana khangluda mafam repet. Nungshiradi law aikoini kana khangluda mafam amada chenkrase. Ire nang aibu thazo. Ay nang musoydana puduna chatkani. Ngasigidi nang halo. Ay na wasaktuna haribasini. Irik chomegi makut adu paiduna hairai. Kulasibu koliba isurasina khangsano. Ire nang bukadonungda ay na thadokloy. Karigumba nang ay panthung yodringay punsi mangkiba thoklabadi. Ire mathangi mapok langwan namada nang ay thengnase nungshi panthung yawminase. Irik na kaptuna aisu nangbu nungshiye. Karigumba nangna taibang asida laikidaba thoklabadi aisu natung ilakani. Nangna chapa mafam khudingda aisu lakani. Nangna layba mafam khudingda aisu laykani. Mapok khudingi nangbu ay tangi ujagi. Aibusu nang tangi oibiyu ko.
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯍꯥ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯝꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯆꯣꯟꯕꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯨꯛꯇꯥꯒ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯇꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯅ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯁꯤꯀꯣ ꯗꯥ ꯍꯦꯟꯕ꯫ ꯏꯔꯤꯛ ꯆꯣꯟꯕꯤ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯅꯕꯨ ꯈꯪꯒꯅꯤ?" ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗ ꯈꯟꯊꯍꯧꯈꯤꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯤꯛꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯎꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯗꯥ ꯍꯦꯟꯕ." ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯅ, "ꯏꯔꯤꯛ ꯆꯣꯟꯕꯤ." ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯆꯐꯥꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒꯦ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ." ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ, "ꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯣ?" "ꯈꯜꯂꯦ." "ꯀꯩꯒꯤ?" "ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ." "ꯀꯔꯝꯅ?" "ꯏꯃꯝ ꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯉꯥꯟ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯗꯥ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯔꯒꯦ." "ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦ?" "ꯍꯪꯉꯣ." "ꯂꯥꯏꯙꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ." "ꯑꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ, ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯦ? ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯙꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕ ꯁꯦꯝꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯙꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯅꯤ꯫
ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯅꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯁꯨ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯔꯩꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯕꯦꯝꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫